ca dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samattāpaccayena paccayo. Manodhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammānaṃ samattāpaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammānaṃ manodhātuyā taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ samattāpaccayena paccayo. Manodhātuyā taṃ sampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānaṃ samanantarapaccayena